Hola amigos de Hogar TV, les habla Luis Fernando Londoño de nuevo con tips de odontología. Hoy vamos a hablar de bruxismo. ¿Has escuchado la palabra bruxismo? ¿O has escuchado el rechinamiento dental, el apretamiento dental? Una sintomatología como dolor muscular, dolor de articulación, bueno, todo eso hace parte de lo mismo. El bruxismo como patología se da básicamente por el apretamiento dental, especialmente en las noches. Aunque no están exentos los pacientes de que suceda de día, en las noches tiene gran incidencia. El bruxismo se presenta por varios factores y uno de ellos desencadenante puede ser el estrés. El estrés que hace que se generen malos hábitos musculares y generen apretamiento dental, comprimiendo muchas veces las articulaciones, generando desgastes dentales y altísimos dolores musculares. Pero, ¿cómo manejar el bruxismo? ¿Cómo saber si tú como paciente tienes bruxismo? Algunos tips. ¿Presentas dolor en los músculos de la cara, en los músculos del cuello o de la espalda al levantarte? ¿Te ha dicho la persona con que duermes que te escucha crujir los dientes, apretarlos o rechinarlos? ¿Presentas dolores de cabeza a nivel de la sien, a nivel del músculo temporal? ¿Tienes dolor articular o algún clic cuando abres o cierras? Todos son síntomas de bruxismo. Ahora, consulta con tu odontólogo. El bruxismo es fácilmente detectable. Muchos pacientes que lo sufren empiezan a tener crecimiento del músculo macetero. Como cuando tú vas al gimnasio y ejercitas los músculos, el músculo macetero de tanto ejercitarse se hace un poco más voluminoso y son pacientes que muchas veces tienen cara cuadrada. ¿Qué pasa con esto? Si no es desarrollado un tratamiento a tiempo, vamos a tener consecuencias fatales. Muchas de ellas, pérdida de dientes, otras dolores musculares que desencadenan dolores de cabeza que pueden llegar a una sintomatología que puede confundirse con cefaleas que nada tienen que ver con el bruxismo. Así que consulta a tu odontólogo. El tratamiento que se puede manejar está desde el cambio de posición de los dientes con ortodoncia hasta el manejo de placas para la noche, las llamadas guardas nocturnas, para que te lleven a relajación los músculos de la cara y permitan evitar la tensión que fue generada en un inicio por estrés, pero que seguramente se puede convertir en un hábito de mala función muscular. Recuerda, nuestro consultorio, Luis Fernando Londoño, está ubicado en la calle 53B 2480, consultorio 210. Y si tienes problemas de bruxismo, no dudes en consultarnos.